When we connect with nature, something within us comes alive. The peacefulness and purity of nature is a wonderful thing around the bustle of the city. After a long day of dealing with a busy day at work, looking for inspiration here is an indescribable bliss. The sunshine, sandy beach, salty air and gently breeze is a perfect combination. Sea is a territory of dreams where we can find some new stories. And here is the sound of the sea. Saya senang sekali main musik dan saya adalah musisi dan pengajar. Sebagai musisi, saya bermain instrumen gitar klasik. Selain memainkan karya-karya klasik, saya juga menciptakan beberapa komposisi. Dan untuk mengajar, saya mengajar di sekolah formal, mengajar di sekolah musik, dan juga mengajar private. Kenapa memilih alat musik gitar? Karena menurutku gitar adalah alat musik yang sangat ekspresif. Juga alat musik yang bisa sangat intim dengan kita, bisa dibawa kemana-mana, bisa dipeluk, dan bisa memainkan berbagai macam genre musik, dan gitar adalah teman sehari-hari saya. Buat aku, musik adalah ekspresi jiwa. Kenapa? Karena musik mampu untuk menyampaikan hal-hal yang kita rasakan di dalam jiwa, yang kadang tidak mampu diucapkan dengan kata-kata. Buat aku, musik adalah teman sehari-hari, sesuatu yang sangat dekat dengan jiwa aku. Kenapa? Selain musik adalah hobi atau kesenangan, tapi musik juga udah jadi bagian dari kayak hidup. Ya, sehari-hari sebagai musisi pastinya kita sangat membutuhkan ide, kreativitas. Dan menurutku, alam adalah salah satu tempat di mana aku bisa menemukan berbagai macam ide, kreativitas. Kenapa? Karena alam ini sebuah ciptaan yang indah banget dan tidak terbatas. Jadi ketika kita pergi ke alam, contohnya kayak pantai juga, itu benar-benar bisa merefresh kita. Dan ketika kembali ke musik itu benar-benar bisa menemukan banyak inspirasi baru yang nggak pernah terpikirkan sebelumnya. Halo, saya Bima. Kebetulan saat ini saya sedang sibuk bekerja di satu perusahaan di bidang insurance yang ada di Jakarta. Di sela-sela kesibukan saya bekerja saat ini, saya tetap menjalankan hobi saya, terutama yaitu bermain musik. Alat musik yang saya mainkan adalah saksofon. Kenapa saya bisa suka saksofon? Itu tepatnya karena menurut saya saksofon itu adalah salah satu alat musik yang bisa dalam tanda petik bernyanyi, karena suara saya tidak terlalu bagus pastinya. Jadi saya pengen bernyanyi dan mengeluarkannya dari alat yang menurut saya paling cocok, yaitu saksofon. Saya mulai bermain saksofon itu dari tahun 2012 tepatnya sih gitu. Dan waktu itu kebetulan sebenarnya tidak sengaja sih, karena ada salah satu mata kuliah di kampus yang meminta untuk belajar sesuatu yang baru gitu. Nah, kebetulan saya belum pernah belajar saksofon, jadi saya belajarlah saksofon dan keterusan sampai hari ini. Arti musik menurut saya itu lebih ke ungkapan sih, ekspresi dari sang pembuat lagu gitu terhadap sesuatu. Bisa apapun, bisa tentang perasaan dia, tentang lingkungan, atau banyak hal lainnya di luar sana yang mungkin kita nggak bisa jelasin gitu, karena itu adalah sebuah interpretasi dari si pembuat lagunya sendiri begitu. Alam adalah tempat saya mencari inspirasi sih pastinya gitu dalam dunia permusikan, karena ini
erat kaitannya dengan mood saya sebenarnya gitu. Jadi dari hiruk pikuk kerjaan gitu yang bikin capek dan segala macam, ketika ketemu alam, terutama saya tuh paling suka banget ketemu pantai sih gitu, dan melihat sunset terus dengan deru ombaknya. Nah seperti itu tuh membuat saya menjadi lebih tenang dan bisa memberikan inspirasi-inspirasi dalam sebuah lagu gitu sih. Saxophone is a translation of human voice. Sometimes it sounds smoky, and then suddenly it's bright and clear. Sometimes it cries, but sometimes it's cheering. It's jazzy, it's calming. Picking up a guitar is the best thing I've ever done in my life. It's a perfect companion to the human voice. It's a best form of self-expression. For me, playing guitar is not just about the tune, it's about the touch. And what if the jazzy of the saxophone instrument will be combined with the richness instrument of the guitar and played alongside the natural melodies of the sea? If the guitar is a companion of the human voice, then today I also have a friend who will accompany me to find new inspirations. Yuk, kita sana. The air is so good. We want to play around and try out the bike tour. There are so many bikes that we can rent to explore the breathtaking side of Pantai Indah Kapuk. The wind that flies through our face, the sound of the strike of waves, the joy in people's face, always bring back memories to our life. The bike we ride gives us nostalgic moment when we just kids. Even though the sun is on top of our head, but it still makes us so happy. We had a great day's cycle along Pantai Indah Kapuk cycle tracks. It's a smoothly paved and separate from the pedestrian path, making it perfect for a relaxed pace cycling. Jadi hari ini aku sempat nyobain sepeda juga di sini. Pertama kali nyobain sepedanya yang berdua tuh, sebelahan gitu kan. Ternyata susah, agak berat dan setirannya agak susah. Jadi kita memutuskan untuk sepeda yang sendiri-sendiri aja. Tapi aku jadi malah nostalgia dengan masa kecil aku, karena aku sering menghabiskan masa kecil aku dengan naik sepeda. Gak nyangka banget ada sepeda di sini dan aku senang banget. Oke, tadi saya juga nggak expect sih kalau misalkan ternyata seru banget di situ main sepedanya gitu. Di sebelah kita itu kita bisa lihat pemandangan sih. Ada laut gitu dan ada hutan mangrove-nya, itu bagus banget sih gitu. Jadi luar biasa banget, nggak expect banget dan menyenangkan banget bisa ketemu dengan Cila juga tadi, akhirnya jadi main sepeda bersama gitu. Here we are at Pasir Putih Beach. The white sand, the sea, and the joyous of people
already got me inspired. Oke. Jadi Bim, aku dapat lagu baru. Lagu baru mendadak banget. Mendadak karena hari ini kita enjoy banget kan. Bener sih, bener-bener. Refreshing banget hari ini. Bener, Nah, tadi bener. tiba-tiba aku dapat melodi baru gitu. Tapi kayaknya akan enak banget kalau melodinya dimainin sama saxophone kamu. Oke, boleh kita Boleh, coba boleh, sih. boleh. Ya, oke. Jadi kamu ambil melodinya, aku ambil chordnya. This is my first experience making spontaneous music with a great companion just right by the ocean. Iya. Oke. Iya. Tahan dulu. Iya. Anjay. Sambil merapat juga nih chordnya. Bener keren nih banget nih. Beach is our all-time favorite place to relax, deepen our breath, and let the positive vibes felt in our mind. It has everything we need to lead a happy and fulfilling life. The collaboration of two music instruments here just make it perfect. The sun goes down. It's time to sit down and indulge in dinner at the Great Atmosphere restaurant. Look at the view. Can't wait to sit inside the lovely sunflower garden. Located right by the ocean, this restaurant has a nice breeze and magical string light decoration. Wow, we're like walking in a shining jungle. Udah datang nih Cil, makanan kecil. Kita cobain aja langsung kali ini. Banget nih kita. Oke. Udah es krimnya juga ya? Es krimnya nih. Seru banget nih. Kita coba dulu es krimnya. Oke, ya tadi setelah kita dari pantai, kita akhirnya berhenti di sebuah cafe, masih di Bilangan Peak juga gitu. Suasananya sih sejauh ini saya lihat enak banget ya, tempatnya cukup cozy gitu. Terus tadi cobain makanannya juga enak banget, makanannya sama minumannya juga segar banget. Jadi cukup membayar lelahnya sih di hari ini sih gitu. Untuk kesan-kesan saya selama hari ini bersama Cila ya pastinya cukup capek sih jujur sih dari tadi siang ya, karena panas juga tadi siang gitu. Tapi yang menariknya adalah
kita nggak bisa nakal gitu. Di Peak itu ternyata banyak tempat-tempat yang menarik yang bisa dikunjungin gitu ya. Jadi untuk mengisi kekosongan tadi yang untuk menunggu pantai dibuka tadi itu, kita bisa ke main sepeda kayak tadi kita bisa lihat, terus bisa juga ke beberapa tempat lain gitu. Jadi rasanya sih nggak pernah bosen sih kalau misalkan memang harus harian di Peak sih gitu. Ya untuk alam sendiri balik lagi lebih ke suasananya sih sangat mendukung banget ya, apalagi tadi di Pasir yang Putih itu ditambah ada suara angin gitu, terus angin sepoi-sepoi dan ombaknya juga. Suara ombak tuh sebenarnya yang menenangkan sih kalau buat saya pribadi ya gitu. Jadi sangat membantu untuk membuat inspirasi gitu di tengah-tengah kesibukan ini sih. Oke, hari ini aku senang sekali. Tadi pertama kali datang ketemu Bima, terus sambil nunggu pantai buka, kita naik sepeda dulu. Cobain tuh beberapa sepeda, terus habis itu kita main di pantai. Setelah itu kita arrange sebuah lagu, aku dan Bima. Prosesnya juga cukup cepat dan natural, akhirnya sudah jadi. Kita udah latihan. Dan setelah itu kita mampir ke sebuah kafe yang suasananya enak banget. Jadi kita bisa istirahat sebentar setelah seharian, walaupun menyenangkan tapi cukup capek dan cukup panas tadi. Jadi sekarang kita mau istirahat sebentar di kafe. Suasana kafe di sini enak banget. Jadi suasananya masih terkesan banyak outdoornya ya. Jadi di bawah tetap ada rumput-rumput, tetap suasana alam gitu. Walaupun kafe yang konsepnya modern gitu. Outdoor, ada lampu-lampunya bagus dan makanan juga enak-enak banget. Alam tuh banyak banget memberi inspirasi buat kita. Contohnya kita hari ini bisa membuat lagu, bisa arrange. Aku dan Bima bareng. Tadinya nggak kepikiran bahwa kita bisa membuat lagu seperti itu dan menyelesaikannya hari ini. Tapi karena dapat banyak sekali inspirasi dari alam dan kita relax ya, melihat pemandangan bagus, suasana yang enak. Jadi bisa menyelesaikan lagunya hari ini juga. Keren sih gue itu. Tadi inspirasinya musik itu tuh dari mana ya, Cil? Ya, sebenarnya sih kayak kita hari ini. Kenapa Kita hari tuh? ini kan rehat sebentar gitu dari rutinitas kita yang biasa di perkotaan yang macet dengan deadline, setiap hari deadline. Waduh, dan bener sih dengan tapi. banyak isu-isu emosional yang lain kan yang membuat kita tuh Betul, lelah kan. betul, capek sih. Dan dengan adanya hari ini lo ngerasa relax banget ya sih? Sebenarnya iya sih gitu, walaupun capek tapi senang juga karena kita Ya. bisa produktif tadi kan dengan bikin lagu itu kan sih. Nah lagu itu tuh sebenarnya ceritanya tentang ya seperti hari ini kita Oke. istirahat sebentar gitu. Oke. Nah, oke. Terus Cil, kalau boleh tahu kira-kira udah ada judul lagunya apa belum ya? Nah untuk judulnya aku masih mikir nih, kamu udah rekomendasi nggak? Lagunya apa ya? Karena aku anaknya anak senja banget. Kalau kita kasih nama senja aja gitu. Senja. Senja. Oke. Cil, ini kan udah nih ya, dan Yes. habis ini kan kita rencananya mau cobain lagu yang tadi kita mainin lagi ya, biar kita Iya, makin iya. ingat dan mungkin bisa jadi inspirasi banyak orang. Betul. Oke, habis ini kita main lagi, langsung ke sana ya. Oke. Oke. Akhirnya kita membuat sebuah lagu tadi di pantai gitu, dengan inspirasinya ya balik lagi dari alam itu sendiri gitu. Jadi sejauh ini sangat menarik sih gitu, dibantu alam dan dari inspirasi musisi yang bagus banget sih menurut saya gitu. Jadi bisa secepat itu membuat sebuah lagu yang bisa kalian dengar sendiri gitu sekarang. Hanya ketika pohon terakhir ditebang, sungai terakhir diracuni, dan ikan terakhir ditangkap, kita baru menyadari kalau kita itu sebenarnya nggak bisa memakan uang gitu. Jadi jaga alam kita sebaik-baiknya, karena menurut saya ya, alam itu bisa hidup tanpa kita, tapi kita nggak bisa hidup tanpa alam gitu. Jadi jaga alam kita sebaik-baiknya. Menurut saya, alam itu akan semakin lengkap jika digabungkan dengan simfoni yang indah pastinya gitu. Dan sebaliknya, simfoni yang indah pun bisa tercipta dari suasana alam yang baik pula gitu.
Jadi harapannya adalah dengan tadi kami menciptakan sebuah lagu yang tentu inspirasi dari alam itu sendiri, semoga bisa menjadi inspirasi bagi orang-orang yang mendengarkannya pasti. Walaupun hari ini kita menyelesaikan tidak sampai semua bentuk lagunya, tapi hari ini kita dapat tema besarnya kayak verse dan refnya. Jadi itu udah jadi gambaran besar banget bahwa ini akan jadi sebuah karya yang bagus. Alam di sekitar kita itu udah indah banget. Tuhan udah menciptakan banyak inspirasi untuk kita melalui alam. Jadi alangkah indahnya kalau kita memberikan kembali musik kita kepada semesta sehingga menjadi simfoni yang indah. Gak nyangka banget kita hari ini bisa menyelesaikan arrange lagu itu, karena biasanya untuk menyelesaikan aransemen atau membuat lagu baru itu prosesnya gak selalu secepat ini. Hari ini sangat cepat dan natural banget, gak nyangka banget.